Galatians chapter 1 verse number 10 no haini sao borok bai kaham hunjakna bagoi da ang okokno sao hunoi tongba ihi abuni bagiya ang kaitor baise kaham hunjakna nayo ang borok bai da hamjakna naiba ang tabuk phano abo hai nayui tongkhe ang kaitorni selengya ani Pol sao borok bai kaham hunjaknani hamjakjaknani abo sini oilani priority ya sini life ni abo nangkukmani ya oila sikang jong kaitor baise kaham hunjaknani bagai belaikeno nango kaitor bai kaham hunjakna nainani abo sini bukha bisingo ekebar wan suksugoi jong yaprino jong senani tan bagai hinba a hayungo borok muni sorok gonong 100 bisingo jo tono kaham rui mangla even in busakno yafarmani yaglo hunphano tongkurui bebag nu rubai mani yaglo hunphano bebag nini phan bai chubawo hunmani bisingo hunphano nung borok no Kaham rui sugi manglak borno khasi penjugi manglak okokno Pol tabung simiya agewo bogni jorawo suda okokno masaka tini bo haino kobango borok no kaham khaigani nei wansugo kaham rina nei thangoi tongo phiaba last portion to nangke bokhabai jago tan bagi hinba sini first priority Kaitorno bokham rina ni se